Yurufottún de asé bicí muckil uthá forer. Étolla báiyain ókkol Amerika sáñt no de dé Yurufe. Añára de asé larái ibá zitir fán lane tuáñttún. Toi Hegseth hoóde íte zuab dedde hoóde, hó, hámaká hoóde añára zitir. Christine Wallaf íte hoóde duniya yiánottú hoóde Turkiré lager, Turkittú hoóde duniya lager. Muúmikká dóri ze negotiate gorá foredde óile Racia uddá de asé, Cainar de asé, fúañti sáñt lagibó buli hoór. Jarmanor uggúa de asé janaralist íbaye boyan gorédde, íbaye hoódde, hoóde aññí Iranor larái cúru óibar agottúroti ekka ekka de asé cóndo goijjílam. Zodi se larái óiye dé óile añára Yurufolla bóli bicí muckilor mazé fori zaibói. Becá bicí de asé bordac gorá foredde de asé hoóde Yurufottún. Kiyólla bóli hoóile ítara zeéñtte de asé Raciattún tel edde ges nolo, Iranottú lode tállai, Middle Eastottún loiya de tállai. Abanai Hórmuz ettó bondó óiye, ítarar de asé ziín góror mazé tel ókkol dola fore de asé, garí ókkol sola fore, toilla uçilla sai samana de asé toiyar ó, e telor harone iín de asé bondó ói giyé hoitó sar. Yurufottún de asé bicí muckil uthá forer. Étolla báiyain ókkol Amerika sáñt no de dé Yurufe. Yar baade Amerikar mazé uggúa boithókor mazé báiyain ókkol, zibá Donald Trumpor uzir asé ítattún, hoóde añára de asé larái ibá zitir fán lane tuáñttún. Toi Hegseth hoóde íte zuab dedde hoóde, hó, hámaká hoóde añára zitir. Yar baade Multon hoóde íte abbar fusár lodde, hoóde Iranor abanai Hórmuz san zaiyóre bondó goríle íbaré zita hoó néki? Eén zettór mazé hoiyé, toi Hegseth íte hoódde, hoóde nakabondi ziyán hoóde añára goijjí, bolok ziyán diyí, yían hoóde etollá diyí diya. Irane de asé añáráre zeéñtte bolok gorí diyé, tel wagera aidé no der, añára de asé Iranoré bolok gorí diyí de. Ar ki hoibó báiyain ókkol, hotá hoibólla kessú nái de. Yar baade ekkán statement óilde Jarmanottún. Báiyain ókkol, Jarmanor zibá de asé, yar agor de asé, president asé, zibár nam de asé Christine Wallaf. Íte hoódde, hoóde duniya yiánottú hoóde Turkiré lager, Turkittú hoóde duniya lager. Íte hoódde, hoóde duniya yiánottún Turkiré abbar lager, ziyán soltonote Usmani accíl yían. Hoóde duniyaittú hoóde Turki lager, Turkittú hoóde duniya yián lager, eén hoór. Eçé beggúnottú aró bicí hótara, bicí fédera de asé, bicí ocánti, bicí de asé nakabile kobul de asé kirdar ada goijjé de yían óilde de asé Pakistan. Pakistane de asé ceasefire de asé agreement gorí dibó buli hoiyóre, negotiate gorí dibó hoiyóre, ítara beggúnoré, duniyan decoré, Amerikar git gá cúru, Irane hoitó saádde. Etollá Irane de asé negotiate honó dhahattún no goré. Iranottú ekká gorí acá accíl de Pakistan de asé musolman bái, yar baade Pakistan de asé añárar dhákor dec, yar baade Pakistan de asé ekkán de asé nuclear de asé power dec. Yíanolla bóli de asé Irane de asé ekkána gorí de asé acá goijjíl, kintu Iranoré de asé honó de asé faida no de Pakistane. Etollá Irane fáisala goijjé de ki buli hoilé, muúmikká dóri ze negotiate gorá foredde óile, Racia uddá de asé, Cainar de asé fúañti sáñt lagibó buli hoór. E duniyan decor de asé zimmadar théraiyóre dóri ze negotiation gorédde óile, edunor mazé Irane razi óibo, eén hoitó sar. Toi báiyain ókkol, ekkán tarikor hotá hoói, e Pakistan yíane duniyair guñçar mazé de asé goddari baade kessú no goré dekí modde. Ettólótti goddari gorí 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 de asé eçé aiccí diya. Kiyólla buli hoilé só, Bangladecóre de asé bicí zulum goijjíl. 1942-or azadi baade de asé Bangladece, Bangladecóre de asé maiyafuaindóre óite, morotfuaindóre óite bicí zulum goittó. Kiyólla buli hoilé zat ekká forók de tállai, sam de asé ranga addo de asé, oinno dhoilla de tállai. Pakistanor ekká koum ín de asé ekká gorí de asé ekká dhola mikká, lamba lamba mikká, dhoóñr dhoóñr mikká, Fathani koum. Ín de asé aró dhoilla de tállai bicí zulum goittó. Tóile yíanolla bóli tará 71-or mazé de asé azadi loi félaiyé, nizor de asé larái nize baze goríyore. Tóile aijjó foijjonto Bangladece de asé yían no foóra, Pakistani ókkole hondilla gorí zulum goijjíl de Bangladeci ókkolore yían. Ar de asé 30 lak foijjonto manúic ítara de asé cóhid óil de híbar mazé muktizuddó hoó de íbareri. Tóile Bangladec loiyóre ki goijjé? Goddari goijjé Pakistane. Tóile añára Ruáingga loi goddari goijjé Pakistane. Keéngorí goddari goijjé dé? Bangladec yián zettór mazé báiyain ókkol Pakistan accíl, fuk Pakistan accíl e thaimor mazé, e añárar Arkanoré de asé dui bák gorí de asé sórkari loóil ítara. Tóile nabdoijjar ikká ziín foijjé, yían de asé Bangladecór mazé goillói, nabdoijjar okule fuddháikka foijjé dé, doón dháikka, yían de asé Bormar ikká goillói. Tóile yían de asé, din yían de asé Hindustánor bútore accíl dé ekkán decá. Tóile azadi loibar cómot mazé re, azadi loibar cómot mazé Bormaye kiyá goillói, kintu Rohingya ókkole Pakistanore de asé beca beci de asé sáñt dito, Pakistanore beci modot goittó, Pakistanor honó pablikore honó zulum no goittó Rohingyaye. Yar babojud yó takka takka hoóde bar bar de asé Rohingyare beci zulum goijjé. Ér bútore zibá de asé Kasim Raza tará zettót mazé de asé Pakistanor mazé zaiyóre Muhammod Ali Jinnah loi dol óiye, hoóde añára zettót mazé ehón Bormar loi lahek ói giyóm boi. Añára zettót mazé hoóde Bormar loi lahek ói giyói, Bormaye de asé añárare zulum gorí fán lager. Añárar ekkán de asé honó ekkán hól nelai do, zodi se farot de óile one añárar de asé Bangladecor loi lahek gorí do, ar zodi se no farot de óile ziyán de asé Uttor Arkan asé, yiánore, ziyánore Meyu Arkan buli hoó. Toi yiánore de asé Cemali Arkan buli hoó. Toi Cemali Arkan ziyán asé, ziyán Uttoror Arkan buli hoó riya, ei aikkaf dóri de asé bazaiyóre eçekkaiya. Yar age de asé agor zomanar mazé ó Mrau ziyán asé, ó Fattor Killa asé, eçe de asé beca beci musolman ókkol asé, hín haçahaçi, takka takka bar bar haçahaçi óiyore zettót mazé de asé, e Baudo Foraye kobza goijjíl, yar badottún doilla bodoilla lorai ókkol óiyore de asé, Rohingya ókkolore de asé, eçekke uttor mikká de asé, faror ikká de asé, duñra diyé de. Tóile báiyain ókkol, hotá beci lamba iín, hotá yián buzaitam somodde. Tóile zeéñtte Borma azad faiyóre, Bormar zettót mazé azadi der, e thaimor mazé Pakistan loi dol óiye itará aiyóre. Muhammod Ali Jinnah loi. Toi Muhammod Ali Jinnaye Bangladec zettót mazé de asé, Pakistanottún alok ói giyói, yíanor guccá mazé tákiyóre, táki no fari, hoóde iínor asé dilla mikká zat en hoiyóre, mone mone goríyore, aró báffe de, aró ítarare elzam lagaiyé de, tuáñra eçe de kiyólla aiccó de, ítara bóle 50 zonor uore de asé manúic gil Rohingya ókkol. Kasim Raza tará. 3-4 din de asé sófor gorí, gura tura loi de asé gil duwa. Tóile báiyain ókkol, honila zulum goijjé só beggúnore de asé, e de asé Muhammod Ali Jinnaye ziyól gorá di félaiye beggúnore. Beggúnore zettót mazé ziyól gorá di félaiye, toi ítarare kes diyé de honnán hoilé, Rohingyaye hoóde Bangladec zettót mazé Pakistanottún alok ói zargói, rifuji ókkol din Bangladecottún de asé Rohingyare eçe giyé, ítara de asé beca beci modot goijjé en hoiyóre. E Rohingya ókkole de asé Bangladecor pablik ókkolore beci modot goijjé, modot gorónor duara de asé ítara Pakistanottú ziti giyói en hoiyóre, báiyain ókkol tuhumot bazaiyóre de asé beggúnore ziyól gorá di félaiye. Tóile yar badottún ítara zettót mazé ziyólor mazé eçe bondo accíl, Bormar mazé de asé batuwara ói giyói, hon elakar mazé hon koum beci, hoçé haré ki diya foribó, buijjón né? Zettót mazé Arkanor mazé duwá zat beci dhoóñr dhoóñr, uggúa óilde Mog ar uggúa óilde asé Musolman. Tóile Moggúa zodi se dhoóñr pozicon diyé de óile yar lamar gúate Musolman dhoóñr accíl. Tóile Musolman ói kena fare, Muhammod Ali Jinnaye de asé honó dhákor modot no goré de no goré, yar age yó duwá tinnúa de asé ki gil, delegecon de asé Muhammod Ali Jinna loi de asé dol óibolla gil, ítarare yó de asé rod gorí di félaiye ódode. Hoóde aññí iín mazé no baziyum en hoiyóre. Toi hotá yián buzaitam somodde bái, goddari de asé héttoroti soler, aijjó foijjonto asé duniyar mazé goddari. Pakistane beca beci goddari goijjé de Musolman ummar loiyóre, yián loi yián, Iran loi zettót mazé goijjé, hotá yián tuitte duwa. Toi añára Rohingyare ekkuare buta dóo di zora di félaiye de. Tuáñra de asé honó modot gorí no faro de. Bormare de ekka gorí hoi faitto. Kiyólla buli hoilé Bormar loiyóre héttoroti Briticor zomana baade azadi faiyé loti Pakistan loi Bormar loi de asé beci bondú. Ar Pakistan loi Caina loi beci bondú. Ítarare de asé ekkán apil goródde óile hon de asé añárar mosola gán hól ói zargói. Pakistan yián honó somot no goríbo, kiyólla buli hoilé ítarar bondúttu ziyán asé yián mazé hól hól foribó de tolla. Tóile báiyain ókkol, duniya yián endilla né, zar zar de asé, zar zar kucíc te hete gorán beci foroz ói giyói, wajib ói giyói, zar zar koumottún nizor nizor de asé fottí ekzonor dilor mazé nizor dec loibolla, nizor woton loibolla, nizor ekkán están foida goríbolla de asé, dil yián dilor mazé de asé zettót mazé cók ói zaibói, fottí zonor dilor mazé cók ói zailé Allaye de asé oneggúa de asé hálat ókkol, toi sóru saman ókkol de asé Allaye muhaiya gorí de. Báiyain ókkol, añára beggúnottún nizor nizor decólla de asé, koumolla de asé, nizor wotonolla de asé, báfa sinta goríbolla beci zoruri óiye, beci zoruri óiye. Beci lamba zomana de asé borbad zargói koum. Onora beggúne hoi faro de hotá, zettót mazé refuji zindigi gorér, bura buri din de asé gulami zindigi goijjíl, Bormar mazé zettót mazé beggúnore gulam banai aijjíl, ítara de asé zettót mazé duniyaittú fúrai zargói, tóile ziín noiya jenerecon de asé yut ókkol foida ór, ítara de asé gulami zindigi no goré de tolla ítarar dilor mazé cók foida asé, Arkan loibolla, Arkanot zaibolla, nizor decór mazé zaibolla. Tóile añára beggún de asé ettefak ettehad de asé muúmikká óibolla de asé kucíc goríyum. Honikiyá hoóiyoré ettefak gorí no fare, zar zar dilor mazé tattún tattún ettefak de asé foida, zetodin foijjonto no óiye, totodin foijjonto